Armsad piiblihuvilised ja piiblisõbrad, tere õhtust! Alguses oli sõna, kirjutab evangelist Johannes, kuid lisab ise peagi ja sõna sai lihaks. Elas meie keskel. Räägitud sõna ei ütle meie silmale mitte midagi. Me ei näe, vaid ainult kuuleme seda. Ent kui see sama nähtamatu sõna nähtava kuju võtab, on lugu hoopis teine. Me ei saa siis enam sõna tähendust ette kujutada, vaid näeme seda, kuuleme seda. Kui nüüd ristikirik tunnistab, et Jeesus Kristus, tõeline Jumal ja tõeline inimene, ongi see Jumala sõna, kelles Johannes räägib, on Kristus üks meist, inimestest, kelle juttu võis kuulata, üles kirjutada, kellest oleks võinud ka fotosid teha. Pidage meeles, kui meie 21. Sajandi maarjamaalased räägime Jumala sõnast, ei tähenda see meile mitte elavat räägitud, vaid hoopis kirja pandud sõna. Raamatud, nimega Piibel, mille esmatrükki tiiteleht algas sõnadega Piibli raamat. See on kõik see Jumala sõna, mis pühad Jumala mehed on üles kirjutanud. Seda raamatud pühakirja on meil kombeks ette lugeda kirikus, kus lektor lugemise lõpus ütleb, see on Jumala sõna. Täna tahaksin rääkida vähemalt just kirja pandud sõna välja nägemisest, mida me siin näitusel näemegi. Piibli kirjapildist. Ja katsun vastata küsimusele, kuidas saaks kirjapilt väljendada piibli üksikute osade sisemist ülesehitust. Kuidas saaks kirjapilt väljendada piibli üksikute osade sisemist ülesehitust. Poesia osas on vist kõik kohe nõus, et piibli laule tuleks trükkida nii, nagu me tänapäeva luuletus ikka trükkime, luuleridade kaupa. Meie praegune maakeelne piibel 1997. aasta oma püüabki juba nii teha. Vähesed teavad aga, et terve kolmandik piibli tekstist on poeetilises ehk seotud kõnes, eriti prohvetite raamatud. Ja terve kolmandik kogu piiblist. Ka seda kolmandikku püüab 1997. aasta väljaanne juba sellisena vahendada, aga jätab soovida. Täna sooviksin juhtida tähelepanu neile kohtadele, mille praegune trükipilt teksti ülesehitust veel ei näita. Hea näide sellest on juba piibli esimene lehekülg, kuulsad 7 loomispäeva, millest kõik on kuulnud, mida mina liigitaksin liigendatud proosaks. Selguse mõttes ma ei räägi ei kujundusest ega küljendusest, vaid ainult liigendusest. Nüüd võite muidugi küsida, kas seda siis varem pole tehtud ja mis põhjusel. Lühike vastus on ei ole. See ei ole lihtsalt võimalik. Paberi puudus. Sellele võimatusel on omad põhjused. Heikem põguspilk kirja pandud Jumala sõna ajaloole. Millal algas Jumala sõna üles kirjutamine? Piiblist enesest teame, et kuningas Salomon pani ametisse oma riigi esimesed riigi arhivaarid. Ligi 1000 aastat enne meie ajaarvamise algust. Aga kuni trükikunsti leiutamiseni kulus veel aastakest 1500. Nii et 2500 aastat oli olemas ainult käsitsi kirjutatud piibel.
Tänapäeval on piibel nii jõudlusi kätte saada, et me kipume unustama. Käsitsi kirjutatud piibe ajalupikkus on 2500, 2500. Trükitud piibli oma ainult üks viiendik sellest, 500 aastat, 1500 aastat. Mida ka just praeguse haruldaste piibli väljaannete näituse puhul on vaja eriti rõhutada, kogu nende 2,5 aasta tuhande kestel oli isiklik piibel, lihtsureliku jaoks lihtsalt unistus. Võib öelda, et piibel oli rikaste raamat. Nii kohutavalt kallis, et ainult väga rikkad jõudsid seda endale osta. Käsis ümberkirjutamine võttis oma 4 aastat. Ja ka kirjutusmaterjal oli hirm kallis. Paberit siis oli olnudki. Nii et hinnaks oli kirjutaja 4 aasta palk plus pergament. No ütleme 50 000 eurot, ehk 2 luksusautot. Kui nüüd keegi soovis endale illustreeritud piiblit, maksis see muidugi palju rohkem. Teoreetiliselt võinuks muidugi igaüks ise endale piibli ümber kirjutada. Ent selleks pidanuks tal esiteks olema piibel, mida ümber kirjutada. Raamatukogusid oli tollal hirm vähe ja mitte mingisugust raamatut ja väänatud väljendud ketiga riiuli küljes. Läti Henriku kroonikast loeme, kuidas paavst Innocentius III saatis Riia piiskopile kingituseks piibli, mis oli kirjutatud paavst Gregoriuse käega. Kallis kingitus, 4 aasta töö. Aga nüüd tänapäeva tagasi tulles meil räägitakse palju paberivabast Eestist. Et tegelikult valitseme ikka veel paberi uputus. On vaja rõhutada ka seda, et see uputus on õige hiljutine nähtus. Paberit ei ole meil veel kui kogu aega. Võiks öelda, tuletame meelde, et paberit hakati laiemalt tarvitama alles aastat 150 tagasi. Meil Eestis siis umbes esimese laulupeo aegu. Aga miks seda hiljutisust on vaja rõhutada? Eks ikka sellepärast, et enne paberi laiemalt kasutusele võttu ei olnud võimalik piibli kirjapildile mõeldagi. Kirjutusmaterjal on lihtsalt nii kallis, et teksti tuli halastamatult kokku suruda. Kõik vaba pind ära kasutada. Kuskil ei tohinud valget jätta rohkem kui absoluutselt vaja. Võiks öelda, et poeesiat ei olnud võimalik luulena trükkida lihtsalt ruumi puudusel. Oli ju piibel sellelgi kujul väga paks raamat. 2500 lehekülge vähemalt. Kujutage ette, me võtaksime Maria Underi kogutud luuletused, numerdaksime read ära ja pressiksime kokku nagu briketi. Selle peale mõtte keegi me kirjutame luuletustena. Aga piibliga me seda ei ole siia maale saanud teha. Aastal 2039 saab eestikeelne piibel 300 aastaseks. Ja oleks väga asjakohane sel puhul välja anda üks väärikas juubelipiibel. Et missugune peaks olema, kuidas ta peaks välja nägema. Aastal 1939 piibli 250. sünnipäeval ilmus meil nii nimetatud looduse suur piibel, mis on siin välja pandud. Kas teeme selle korrustrükki? Kas trükkimis siin illustratsioon? Ja missuguseid nimelt? Ettevalmistuseks on meile jäänud küll veel oma veerand 100 aastat, kuid nii suure töö jaoks pole seda suugi palju. Ütleksin koguni, et praegu on juba ülimaeg neid asju arutama hakata. Ja esitan teile kohe ka oma arvamuse. Piibli kirjapilt on võrratult tähtsam kui ükskõik kui kunstiväärtuslik
piibli aineline pilt. Kordan, piibli kirja pilt on võrratult tähtsam kui ükskõik kui kunsti väärtuslik piibli aineline pilt. Ma lisan kohe, et ma pean kujutavas kunstist väga lugu. Kuid toon teile alguseks siiski ühe hirmutava näite. Meil on müügil raamat pealkirjaga Piibel pildis, mille kaane pilti nüüd näete. Kaane pilt peaks nagu ütlema, mis raamatu sisuks on. Arvake nüüd ei ära, mida ütleb see pilt. Minda lause ehmatas. Ilmselt mingi röövli raamat. Sest tähelepanu keskmesse on seatud üks ähvardava näoga nuja või kaikamees. Kaigas on vastakus käest, vastakus käest ka veel. Kaanel on veel neli väiksemat pilti all. Külab siis piiblitegelased needki. Ent ka neisti on mulle abi. Ei osanud ühelegi nime anda. Kas te oskate? Olgu, et loen piiblid iga päev. Kulus paar tundi lehitsemist ja mõtlemist, kuni sain aru, see kaikamees peab olema proovit Elia. Mees ja naine Alrias, kuningas Ahas ja kuninganna Isabel. Ent aitab sellest äärmuslikust näitest. Piibli aineil on loodud nii palju kuulsaid kunstiteoseid, et tuleb öelda, üks sõna ütleb rohkem kui 1000 pilti või miljon, kes jõuaks ära arvata Jeesuse sündimises tehtud pilte ja elukaarte. Meil on küll käibel ütlus, et üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, mis on omamoodi õigegi. Kuid piibli puhul jääb kehtima, alguses oli sõna, mitte pilt. Pilt võib olla kui tahes geniaalne. Ta on ikkagi ainult inimese sõna, meie väljendus, mitte Jumala oma. Me võime neid oma piiblitse trükkida, kuid ka trükkimata jätta. Tuult vahet ei ole. Miks aga on tähtis kirja pilt. Karl Ristikivi sõnutsi on piibel pidu raamat. Raamat pidu liikuks ette lugemiseks. Tohiks siis selge olla, et kirja pilt peaks toetama mõjusat ette lugemist. Olema abiks ette lugejale. Kuulajad saavad sõnumis seda paremini aru, mida paremini see neid ette kantakse. Muidugi loetakse piiblid ette ka usuõpetuse tunnis, kus seda on haigetele, pimedatele ja nii edasi. Kuid ka siis tuleb selge kirjapilt mõlemale poolele tuluks. Arvan, et kõige paremini selgitab asja elav näide. Nüüd ma siis teist projektsiooni. Piibli esimesest leheküljest. Avage meie praegune piibel, ikka see 1997. aasta oma. Ja näeme, et meie piibel, see on see ülemine jagu, lõigub esimese loo 35 palaks. Lisab neile numbrid ja pealkirja. Jumal loob ja õnnistab maailma. Selle ma lõikasin küll kohe ära. Rõhutan, et kumbki lisa ei kuulu piiblisse, ei ole piiblis pärit. Ja ka seda, et kumbagi pole vaja. Ta peab ääre peal olla, kui keegi tahab ta panna. Ning väidan, et piibli esimesel lool, mida meie tunneme siis 7 päeva loomisloona enamjagu, on tegelikult 8 osa. Sissejuhatus ja 7 päeva ja 7 stroofi, kui soovite. Mida tuleks näidata kirja pildis,
kus juures oleks vaja pühakirja tekstile mitte midagi lisada, valge truumi kuskile vahele jätta. Nii nimetatud salmi numbreid, mida vajame ainult teksti kätte leidmiseks, on ju ülihtne anda lehekülje äärel. Aga vaadakem nüüd lähemalt minu ettepanekud. Sissejuhatus nähtavalt koosneb kolmest reast, õigupoolest neljast, sest esimene meie mõttes pealkiri on paigutatud loo lõppu nii-öelda algkirjaks. Heebreakeelset originaale, originaalteksti võeti igaüks oma mugas lugeda. Kui te heebreakeelt ei viitsi ära õppida, siis tuleks küsida, et missugust tõlget ma siis tahan. See siin on minu tõlge. Ja ilmselt võib seda teistmoodi tõlkida. Ent tähtis on loo mõte, mida sissejuhatus ütleb. Kuidas looja lõi täielikust korralagedusest, ehk kaosest, õnnistatud korra, mis maa peal valitsema hakkas. 7 päeva ei ole lihtsalt 7x24 tunni reportaaž, vaid pigem 7 ikooni. Meil on Dolores Hoffmann loonud niisuguse vitraaži sarja, mis on väga seda moodi. Või siis 7-osaline lugulaul. Iga stroof algab, nagu see esimene, mis teil silma ees on. Jumala sõnaga. Jumal ütleb midagi, see sõna loob midagi, Jumal vaatab seda, Jumal kiidab selle heaks, annab nime ja iga stroof lõpeb päeva numbriga. Tähtis on nüüd selle algkaose kolmikjaotus. 3. rida minu tõlkes. Ja seal on, tuleb meil terminoloogias puuduses, mida lähemal algusele, see oli ka kaos. Seda ebamäärasem, seda üldisem on sõna. Aga selle aja maailma pildis, kui seda lugu kirja pandi, oli 3 selget osa, mis on siin eritletud, aga esialgu on ka seal minu tõlkes kõik segamini kui igavene tohuva vohu. Et kõige üle on looja hingus. Ja see hingus on kõige tähtsam pilt, punkt. Ja see heebrea sõna ruh. Oma 3 põhilähendust. Hinge õhk, vaim ja tuul. Jumala vaim, Jumala hingus, suur tuul. Kõik need tõlked on oma moodi õiged. Et enne kõike on siin tegemist kõike hõlmava looja vaimuga, mis loob õnnistatud korra. Ja need 3 nime, mis mina siin andsin, on siis maa, sügavik või ookean, see, mis ümbris seda maad, kus me kõnnime, ja muud veed. Taevas tuleb vett alla, seal vett olema, maast tuleb esi välja. Nii et see on tollaaegne maailmapilt, mida peaks väljendama ka kirjapilt. Ja kui ma panen need 3 põhielementi ühte ritta, siis on see suur abi, ütleks see nii. Aga nüüd nende 7 stroofi ülesehitus on natukene erinev. Ja igal lugejal tekib küllab muid üksik küsimusi. Täna me siin kõiki vaadelda ei jõuaks. Palun võtke siis kodutööks kaasa
minu ettepaneku tekst, see pidi paljudatama ja võrrelge seda praeguse piibiga. See nõuab natuke aega kannatustega ilma selleta, nii saame midagi. Vaadakem aga selle asemel ühtes veel tähtsamat, selgemat näide, et see oleks siis projektsioon kolm minul, Moosese viienda raamatu ja aige, raamatu algust. Siin leiame väga selge ülesehituse, mitte praeguses viiblis, kus on üks kandiline tekst. Selle all leiate nüüd siis minu tõlke. Need on sõnad, mis Mooses rääkis kogu Iisraelile, bla bla bla. Mooses rääkis Iisraeli lastele kõik, mis Issand oli käskinud. Bla, bla, bla. Hakkas Mooses selgitama selle toora, selle õpetuse, seda toorat öeldes, mis see heebrea lemoor on see sama, mis meie jutu märgid, et nüüd järgneb otsane kõne. Ja et näete, seal on kolm selget osa. Mooses räägib kolm korda, aga sisu on tähtis, mis natukene siis täpsustub. Kõik sõnad, kõik, mis oli kästud ja kogu õpetus toora, mis võikski eesti keeles tooraks jääda, sest ta kõlab väga koduselt. Ja ülesehitus on tegelikult kontsentriline Mooses, kus, millal, Mooses, millal, kus ja Mooses. Ja seda peaks trükipilt minu arust tingimata näitama, nagu te siin projektsioonil näete. Aga jällegi võrrelge oma piibliga kodus. Ja ütlelge siis oma arvamine. Kas mind juubeli piibli väljaandmise komisjoni kutsutakse või mitte, seda ma ei tea, võibolla teid kutsutakse. Ja nüüd juba juubeli piibel 2039. Missugust juubeli piiblit siis mina soovitaksin? Konkreetseid soove on mul kolm. Esiteks, kasutada erinevaid šrifte. Et oleks selgesti näha, mis on Jumala sõna, mis on meie oma. Piibli enese tekst tuleks anda väärikas šriftis. Ja minu arust see võiks olla 39. aasta juubeli piibli oma, mis mulle väga meeldib ja mida pole minu teada mõnel üldse kasutatud. Ja mina tahaks teda omale arvuti peale, aga ma ei, see peaks olema võimalik, et sealt võtta see täiesti ja digitaliseerida. Et kui keegi oskab, siis öelge mulle. Aga kõik selgitused tuleks anda selgesti erinevas teist, hoopis teist moodi šriftis. Kohe näed, see on lisand. Ning paiguta lehe servadele. Seal hulgas salminumbrid, mis on üks hiline lisandus, millel ole piibliga midagi tegemist. Õlmustavad ainult koha kätte leigimist nendele, kes tahavad teisele juhatavad, kus kohas see või teine sõna seisab. Teiseks, tekstide liigendus peaks olema nähtav kirjapildis. Ja mitte üksikuteks niimoodi salmideks hakitult, nagu ta praeguses piiblis meil on. Ja ma arvan, et nendest näidetest juba aitab, et nagu see niimoodi loomislugu, mis on tegelikult pühitsetud korra loomislugu, seal võiks teises reas ka tõlkida niimoodi, et alguses, kui Jumal hakkas looma maade päevast, kõike, mis olemas on, see on en via vis, üks kirjanduslik võte, et öelda kahe äärmuse vahel seisvad, nagu hea ja kurja tunnise puu, kõige tunnise puu, kõik heast kurjani ja nii edasi. Nii et teksti liigendus peaks olema kirjapildis nähta meie juubeli piiblis. Ja kolmandaks, mis on võib-olla kõige tähtsam, teha uus tõlge, parem tõlge, mille eeskujuks võiks olla praegune soomekeelne piibli tõlge, kus meil on nüüd noorema ja vägevama venna käest võtta kogu
piiblitõlke tegemise kogemus, meil ei ole vaja hakata jalgratest uuesti leiutama. Ja see kolmas ja viimane ettepanek on õigupoolest kõige tähtsam. Nüüd kas me hakkame juba neljandat projektsiooni otsima, kus esimene Taaveti laul on. Olen püüdnud seda ise teostada Taaveti laulude ehk psalmide uus tõlkes, mis valmis Pirita kloostris, koostöös luuletaja Indrek Hirvega. Tööjaotus oli niisugune. Luuletaja tegi olemasolevate tõlgete parandusettepanekud. Mina jälle vaatasin Heebrea piiblist järgi, kas nad vastavad hästi heebrea keelse originaalile. Ja niimoodi valminud tõlge ilmus aastal 2008 ja on selles saadik kõigile saadaval, muidu ka Pirita kloostris, kus me laulame seda uut tõlget igal pühapäeval kell 10 ja kutsun kõiki asjahuvilisi kuulama. Laulame iga pühapäeva issandale uue laulu, uuel viisil.